Sini beskango belai khakam susah. Sini khoroksa yalale cerai kaisa. Boro pura Betul ya kayak muka. wheelchair sini tirini panda songsyapang boromgrang Angshuman Chaudhary belai naithothok pandani Para bisite posaka? saya sugiarango wheelchair kaisa thaini tei kaisa thaio thangnani bagai wheelchair Para posaka rijagi ini? tongo tinini o tongthok Bini boyos besar. salo 10 বছর Engkai koi yo tama hingka mau bai pun simung mani bai kai. tei khoroksa tongo Ni bum kai tama. Nauni ration card au joto tongo.